Ingabire mpora nsaba, burya Rurema waduhanze akadutuza aha ku isi yabigize nk'ugaze igitero kigamije kumubera abagabo. Uwo mugaba w'ingabo atugaba tugabiye Ingabire iruta izindi ariyo buzima buzira umuze. Nuko Sekibi kanyagwa yirara mu bagaragu ba Rugira arabayobya nta mpuhwe barateshuka ishyano riragwa. Ubu icyaha twaragisize ikiri icyasha tukigira cyiza, ubuhemu tubwita ihirwe, ubufu tubugira ubupfura. Umuntu yihakanye umuremyi ibiterashozi n'ibiterasoni abyimika mu mutima iwe, ubatera uwamuhanze ipfunwe. Nyamara Shengewe ni umunyampuhwe, imbabazi ze zigahora hafi, akagumya kutwitaho igihe n'imburagihe ngo hato ubuzima yaduhaye butazazima. Yaducunguruje amaraso y'umwana we w'ikinege, arabambwa turabamburwa, adutsindira urupfu turonka ubugingo. Gusa aho kwakira uwo mukiro turacyaca hadakwiye, urumuri tukarurenza ingohe, icuraburindi ryaza ngo twatanzwe. None rero Rurema, njye unkundire nkwisabire, umpe igikwiringira amahe n'amahoro, ngo njye n'abanjye twoye kuguhemukaho. Ubudashobora ku Mana niyo Ngabire mpora nsaba, ngo ntazagera kuri wa munsi narasabitswe n'icyaha, gutaha ijaburo bikaba ibidakunda, ngo mpfe rubi uru rw'abagome, ya Ngabire y'ubuzima izime buhere simbona ikuzo ryawe. Mwita Yezu wakayijuka ka Serukutsa rwa Ruhage rwa Bikoko bya Muto wa Muhondo gwa nkoko ya nkwakuzi. Ishoka bagasamara bishyika bishyika umutware ku mutima ishyikana ku mubiri ingere yasumbye ikiko nyamuca mu kakanga kabari bakagacira icyungo mico myiza yaciye. Mwita Yezu Sostene.